Genting Dream Cruise menjadi kapal pesiar ke-6 yang sandar di Terminal Gapura Surya Nusantara Surabaya sepanjang tahun 2017. Kedatangan kapal pesiar ini turut mendorong pendapatan asli daerah dan membuka peluang bisnis pariwisata di Kota Pahlawan. Informasi ini sekaligus menutup CNN Indonesia Today kali ini. Saya Aldi Hawari. Dan saya Aziza Hanum, terima kasih atas kebersamaan Anda. Selamat pagi dan sampai jumpa. Kapal pesiar dengan panjang 330 meter dan lebar 40 meter dengan nama lambung Genting Dream tiba di Surabaya Selasa pagi. Kapal ini bersandar di Pelabuhan Tanjung Perak selama kurang lebih 5 jam dengan membawa 4.000 wisatawan dari Asia. Kapal pesiar yang memberikan fasilitas mewah bagi penumpangnya ini menambah daftar kunjungan kapal pesiar di Kota Pahlawan. Wali Kota Surabaya Tri Risma hari ini menyatakan kunjungan kapal pesiar tahun ini naik hingga 50%. Dari 3 kapal dalam 1 tahun naik menjadi 6 hingga 7 kapal. Peningkatan jumlah kunjungan ini diklaim turut mendongkrak pendapatan asli daerah melalui sektor pariwisata hingga 100%. Saya masuk pendapatan pajak hotel dan restoran kurang lebih nggak sampai 200 M. Tapi saat ini sudah hampir 1 triliun. Untuk pajak hotel restoran, jadi dua-duanya melengkapi 900 sekian. Nah, memang ini peningkatan yang luar biasa. 1 tahun itu naiknya hampir 50%. Dulu biasa rata-rata 1 tahun hanya sekitar 10%. Selain itu, Pelindo 3 sebagai penunjang infrastruktur pelabuhan Indonesia Timur berencana terus meningkatkan pelayanan ke pelabuhan. Nantinya tidak hanya Surabaya, tapi wilayah lain pun menjadi tujuan wisata kapal pesiar yang turut mendorong pendapatan Pelindo 3. Terminal ini memiliki ARR cukup rendah, sekitar 5-7%. Namun demikian kita harus kreatif untuk menciptakan ARR di atas 20%. Beberapa hal yang kita akan bangun khususnya di hub Benoa, itu akan ada convention center, fish market, dan beberapa hotel. Jadi dari properti kita akan mendapatkan ARR yang cukup baik. Operator kapal pesiar pun berharap Indonesia bisa meningkatkan layanan sehingga terwujud sinergi yang saling menguntungkan. Apalagi kapal pesiar menjadi wisata yang cukup menjanjikan dan ramah lingkungan karena bisa mengangkut ribuan wisatawan sekaligus dalam satu kunjungan. We can't tell them where to go. We can influence them, but we have to listen to them tell us where they want to go. And so the destination marketing is very important. The way that they get off, each individual, they'll go tell a friend, I had the best time in Surabaya. It was an incredible experience. The food, I had a durian milkshake. Durian milkshake. You know, I had a durian milkshake last night that was heaven. And I called my wife. I said, honey, I don't know. It smells so bad, but it tastes so good. Usai bersandar di Surabaya, kapal pesiar dengan bobot 151.000 ton dengan 18 dek ini akan melanjutkan perjalanan ke Bali Utara dan berakhir di Singapura. Eka Rima, Surabaya.